Kuta, Kabupaten Bangli akan mempersembahkan drama gong remaja oleh Sekaa Drama Gong Eka Werdi Budaya, Banjar Pucangan, Desa Kayubeyi, sebagai Duta Kabupaten Bangli. Dan malam hari ini juga telah hadir di tengah-tengah kami, yang kami hormati Dewan Juri, Bapak Cokorda Raka Tisno. Selamat malam kami ucapkan. Bapak Ida Bagus Martinaya, selamat malam. Dan Bapak I Nyoman Karyasa. Selamat malam kepada tiga dewan juri yang telah hadir pada malam hari ini. Baik, para penonton, dewan juri yang kami hormati, selanjutnya kami akan mengundang Sekaa Gong dari Sekaa Drama Gong Eka Werdi Budaya, Banjar Pucangan, Desa Kayubeyi, Duta Kabupaten Bangli, untuk memasuki tempat yang telah ditentukan. Iya, terimalah salam hormat kami dari Sekaa Gong, Sekaa Drama Gong Eka Werdi Budaya, Banjar Pucangan, Desa Kayubeyi, Duta Kabupaten Bangli. Penonton, pecinta seni yang berbahagia, dan juga dewan juri yang kami hormati, pada malam hari ini, Sekaa Drama Gong Eka Werdi Budaya, Banjar Pucangan, Desa Kayubeyi, Duta Kabupaten Bangli, akan mempersembahkan dengan judul Nyeburin Jaba, novel Jalan-Jalan ke Sasak, karya Gede Srawana. Dikisahkan seorang gadis Bali yang bernama Ida Ayu Priya yang berkasta Brahmana, anak dari Ida Bagus Kumara dari Griya Sirikan, Karangasem. Sejak kecil, Ida Ayu Priya sudah dijodohkan dengan Ida Bagus Kandi Ngurah, putra dari Ida Bagus Ketut Ngurah dari Griya Sunia. Singkat cerita, Ida Ayu Priya sudah dewasa dan memiliki ajudan yang bernama I Made Serati. Karena setiap hari selalu bersama dan bertemu, tumbuhlah benih-benih cinta di antara mereka. Di suatu hari, datang Ida Bagus Kade Ngurah menuntut janji karena sudah dijodohkan oleh kedua orang tuanya dengan Ida Ayu Priya. Dan mereka akhirnya menikah. Ida Ayu Priya tidak berani menolak perintah orang tua karena takut dibilang anak durhaka. Walaupun dalam hatinya hanya mencintai I Made Serati. Mendengar Ida Ayu Priya akan menikah dengan Ida Bagus Kade Ngurah, I Made Serati pun memilih pergi meninggalkan Griya Sirikan. Setelah menikah dengan Ida Ayu Priya, Ida Bagus Kade Ngurah jatuh sakit dan meninggal karena sakit hati, cintanya bertepuk sebelah tangan dan tidak mendapatkan perhatian dari Ida Ayu Priya selayaknya suami istri. Setelah suaminya meninggal, Ida Ayu Priya pergi dari Griya Sunia karena merasa sedih dan untuk menghibur dirinya. Tibalah di suatu pasar, Ida Ayu Priya bertemu dengan I Made Serati. Di sana mereka saling mengutarakan isi hati mereka. Lalu mereka sepakat menyatukan cintanya kembali dan akan menikah, walau beda kasta atau nyeburin jaba. Mereka hidup bahagia Walaupun Ida Ayu Priya kini statusnya menjadi sudra, karena sejatinya cinta tidak memandang kasta atau derajat. Pembina tari, I Wayan Gunada, I Wayan Gotrem, I Ketut Sulendra, I Nyoman Sudiarta. Pembina tabuh, I Wayan Darti, I Nyoman Nama, I Ketut Kandia. Sutradara, I Wayan Gunada, I Nengah Kandia. Penanggung jawab, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bangli. Baik, para penonton, pecinta seni yang berbahagia, bersama-sama pada malam hari ini kita akan menyaksikan pagelaran Drama Gong Remaja oleh Sekaa Drama Gong Eka Werdi Budaya, Banjar Pucangan, Desa Kayubihi, Duta, Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Sadurung sesolahan drama gong jagi kawitin titiang. Lugrayang titiang Ida Hyang Parama Kawi. Malarapan antuk nguncarang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Swastiastu. Inggih. Ratu para pamiarsa sinareng sami. Titiang saking Sekaa Drama Gong Eka Werdi Budaya Duta Kabupaten Bangli. Ring galah wengi kadi mangkin, titiang jagi ngaturang sesolahan sane marupa drama gong. Sakémaon, sadurung titiang jagi nglantur, lugrayang titiang nunas pasuécan Ida Hyang Parama Kawi. Dumugi Ida mapaica sarining taksu. Taler ring iratu sang rumaga sujan, ring iratu sang rumaga pawikan, sané wikan widagda ring sajeroning sesolahan drama gong. Rikanjekan, titiang nglanturang sesolahan malih bos-bos. Mangda ledang ngicénin titiang piteket-piteket sesuluh. Mangda wénten satmaka anggén titiang titi pangancang. Rikalaning titiang nglanturang sesolahan drama gong kapungkur wekas. Inggih. Para darsika sinamian. Mungguing daging wiracarita sané praya katur ring galah wengi kadi mangkin. Boya ké wénten sios. Inggih punika sané mamurda Nyeburin Jaba. Nyeburin Jaba. Nyeburin Jaba. Inggih. Para darsika sinamian. Asapunapi mungguing daging carita malih bos-bos. Ledang iratu para pamiarsa sinareng sami ngampurayang. Samaliha ngaksamayang duaning kawéntenan titiang ari wimuda pisan ring sesolahan drama gong. Sampun majanten tuna luih antuk titiang ngamargiang sajeroning sesolahan puniki. Inggih. Kadi asapunika wesananing atur titiang. Nénten lali titiang ngaturang Parama Santi. Om Santi. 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 Om. Mimih, Déwa Ratu, luar biasa niki penontoné. Uling dija polih sing ada kursi né kosong. Ina-ina sing ada kursi né kosong. Sawiréh kursi sing ada. Titiang sebagai seniman muda, walaupun mara dibi, tapi antusias dan support Ida dané nika sané membuat titiang semangat. Titiang mriki jagi nyarengin lomba drama gong remaja. Titiang saking Duta Bangli, yéning sakadi cara niki, penonton titiang ngaturang suksma ring Ida dané sareng sami, sampun kayun nonton drama, titiang ngaturang suksma. Yén nénten iraga sareng sami sané ngajegang seni lan budaya Bali, sira malih. Untuk nika ngiring sareng-sareng ngajegang seni lan budaya Bali dumugi tetep ajeg lan lestari. Kasambrangané dadong, tepuk tangannya dong. Pepatah pernah mengatakan, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Perkenalkan, wastan titiang I Wayan Gama. Yén sakadi cara niki, generasi muda, titiang inget satu peribahasa niki. Buah tidak pernah jatuh jauh dari pohonnya. Yén bapakné duang magamel, panaké bupati duang magamel. Yén bapakné duang ukir, panaké bupati duang ukir. Bén besik niki. Yén bapakné demen macéwékan, mamitu, panaké bupati demen. Aduh. Inggih, sané mangkin titiang jagi mataken ring Ida dané sareng sami iriki, napi sané terkenal ring Bangli? Boya anak muda. Anak muda nika bisa anak uling Badung, bisa anak uling Denpasar, bisa anak uling Tabanan, abana ka Bangli, sakana uling titiang kasengguh anak muda. Boya anak muda sané terkenal ring Bangli to. Sané terkenal ring Bangli nika Kota Dingin. Desa Wisata Penglipuran. Gunung Batur, Danau Batur. Nika sané terkenal ring Bangli. Boya anak muda sané terkenal ring Bangli. Nah, jadi titiang dini mamal memel titiang. Jadi tiang orang anak muda. Tiang nyama bersih, ceritain apa sih malunan. Mat, bersih banci, Mat. Wéh, nak ada apa ci kauh-kauh? Bes ngéné ramé penonton né, ci ja kauh-kauh ci. Ci ja kauh-kauh, ci main ci malu. Engkén? Uling dija ci uling tuni? Sida sing taén nyak pesu malunan. Itu kan udah tugas ci pesu malunan. Cang pesu dorinan. Ci magaé né, cang magaé itu. Pesu fisik ci magaé. Ada. Ci jam lu lemah belum. Gue sombong ci. Oh, adi cang ci sombong. Ini maksud sini. Untuk usang pas mara neked di Yam Center, oh, langsung lain ke dagang es. "Mas, saya S3, Mas. Mas, saya S3." Yang neked di Denpasar, aku kesombongan ci itu. Oh, itu memang kesombongan. Cang, anu kan ini, es dagang es. "Mas, saya S3, saya S3." Pesen es cang tuh. Es. Oh, mana aku ada ci? Kadang ci, kadang cang pangan titel nih. Asik. Beda kadang dinakan dan di Denpasar. Pesen es tuh. Saya S3, ci besik. Cang besik. Mati besik. Oh, kenapa S3? Ah, yang bener sih ci S3. Men ci bidang tamatan apa ci? Cang. Oh, tamatan semangka bidang. Mun ci semangka. Mana apa? SMK. Aduh, maksudnya. Yang sekarang di tamatan SMK, ci bisa maca, ci bisa nulis. Salah maca. Oh. Nulis bisa saya sikit-sikit. Kalau macan ni aku dah. Oh, takut. Ada bisa macan ni. Ci mana yang macan? Cang sing. Membaca maksudnya sing macan. Membaca. Oh. Membaca, bisa, rasanya membaca aja. Oh, mun bisa ci? Bisa aja. Nah, yang dulu sekan ci bisa maca, cang kan ngetes ci jani. Kan ngetes? Oh. Bukan tes ini. Ah, jani cang ngetes ci jani. Cang penasaran yang gini. Ane alon-alon kan, Bang. Alon-alon. Cang ci belum. Nah, apa tuh? NA. Oh, pasti na. SI. Si. Apa dadine? Dadine nasi. Wah, gitu, tapi halo. Nah, ini kéwan yang bedik nih. Kéwan. Oh. BI. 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 Apa dadine? Bibi. Lé. Oh, oh, ada dong, Lé. Nah, coba, ben kok. BI. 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 Apa dadine? Bibi, benar, betul. Lé. Di boleh. Coba yang cari ci. BI. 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 Dadine? Bengu. Wah. Nah, coba tegaran, nah. BI bi. BI bi, BI bi, coba pasti bengu. BI bi. BI bi orang itu. Oh, BI bi, oh, bengu. Di Kristen ini kita semua bengu. Halo, halo, anak lo nih. Yang gini, Ci, yang kita, nah, ini yang gini. Nah, cah, ada sih pertanyaan lucu nih. Aduh. Aduh. Nah, cang bisa jawab, tapi jangan dua. Masih bisa jawab? Oh. Nah, ada nih pertanyaan lucu nih. Nah. Nyén penyanyi dengan bayaran tertinggi? Oh, itu jawab tadi. Tidak penyanyi, tak penyanyi. Oh. Modal. Cang demen sepak bola, tidak penyanyi. Samaan ya, maca nih di Instagram nih. Nyén, nyén. Penyanyi dengan bayaran tertinggi jadi itu. Oh. Syahrini itu. 1 M satu manggung itu. Boleh. Wah. Boleh dong. Wah, yang itu boleh. Menurut ci nyén itu penyanyi dengan bayaran tertinggi yang itu. Penyanyi dengan bayaran tertinggi, Pandawan. Oh, nyén itu. Mahal ini, ya. Oh, penyanyi. Tinggi bayaran itu. Itu mahal ini. Cepat mati Cina, macur. Mahal ini. Oh, mahal ini, gitu. Mahal ini. Boleh berarti dong? Oh, boleh. Wah, ada yang mahal ini. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Oh, nah, yang ci tentang penyanyi, jadi cang tentang sepak bola, cang demen sepak bola nih. Aduh, nih, nih. Oh, aduh, tentang sepak bola nih. Nah, apa dong? Yang tendang ke depan. Oh, pasti gol. Yang tendang, kori. Out. Lé. Oh, di play. Yang tendang ke depan. Gol. Tendang kori. Out. Lé. Lé. Itu play. Yang terkecil gitu. Tendang malu. Gol. Tendang kori. Sah. Tendang kori. Tendang kori gimana? Bak ci tendang kori itu. Yang sing besar badan ci. Lo gitu badan ci. Ada. Ada, ada masih ini yang kecil. Ah, tidak apa, takutnya jangan pasti bisa ngawal nih. Ci, daya lali ke pasir. Ke pasir? Oh, saya paling demen ke pasir. Apa paling demen? Oh. Sama takonnya nih. Apa makada di pasir ke liu ada bé pindah? Oh. Pertanyaan sangat mudah tuh. Mudah lah, apa Oh, anak TK bisa nyawab. Di pasir itu, Mas, itu pasti tongos bé pindah. Oh, sing jawaban anjing yang gitu kan. Boleh. Asal nggak boleh. Nah, yang menurut ci, apa makada di pasir itu liu bé pindah, oh. Sawiréh. Di pasih to sing ada méng. Oh. Di pasih ada méng, lah bé minai amah méng. Sing kéto bé sing nawang. Iya, aja mau jejangkitan dhuwur-dhuwur. Oh, yang ada satu ini cerita. Cerita. Tahu baru di ini. Engkén to cerita? Cang lali jeg tunangan baru cang. Lali, cang lali, Ci. Pasih cang lali. Ke pasih lali. Oh, ngalih ini matahari encam to, apa ada to? Genset. Umur ci genset. Apa to? Sunset, itu lagi matahari terbenam. Oh, sunset. Sunset. Ada genset. Wah. Nah, cang sing apa? Sing nyak ini, sing nyak mulih. Sing mulih, ya? Oh, ada sing nyak mulih. Peteng kan to. Bukan peteng, apa bukan ada? Pasih to jeg bersih saja lah. Bersih. Oh, penataan pantai to luung, dagang-dagang sing jeg Madura to. Pokoknya jeg bersih. Pokoknya nyaman aja. Nyaman aja. Oh. Udah caman masih lali ke pasih. Pasih to jeg bersih saja. Cangkang to, Mas. Yén semua tempat di Bali bersih itu, dija raga ngoyong nyaman. Ya, pasti nyaman. Mangkin élingang ring Ida Dané sareng sami, dija ja meneng ring Ida Dané. Boy, sampah nika tolong jangan dibuang sembarangan. Jadi nika. Oh, patut nika, patut. Patut nika. Jani, apa mangkané, Dik? Ingat-ingat, cang, hibur magending. Magending? Oh. Hibur jani. Hibur. Tumben ini. Ini ramé pun, oh, hibur jani. Biar center ini. Ya, Pak. Saya ingat-ingat cak lagu dulu. Lagu, lagu. Oh, ada yang satu lagu. Nyén, lho. Baru ingat, Cak. Lagu né kéné to, lho. Oh, Johnny di Gunung Agung, Pak. Kenapa judulnya to? Nutin Zaman. Ada, Pak. Mat, Mat. Sing ja Johnny di Gunung Agung to, Johnny Agung lah, lah. Johnny Agung. Ah, itu. Kita Johnny di Gunung Agung. Endah, Ci. Nah, yang ulur sekan, Ci, bisa magending. Nah, jani, Ci, magending. Gending tadi ini. Ayo, musik. Musik kesian. Oke. Sip. Nah, oke, sip. Udah. Jamané pidan, jaman jukut Jepang. Macam-macam liunan kita jalan. Jamané jani, jaman jukut ngecing. Bajang-bajang pertanda nyantring-nyantring. Pakai batu pantas. Yén pidan ke warung meli kopi, sambilang masila meli nasi. Yén jani melenan unduké, ramé-ramé ngecas baterai ke kafe. Jero Mangku, Jero Mangku, Mangku, iya kita laksanané nutin jaman, nutin jaman. Anu penting, Gusti mauyuban, paripun rebut kembali. Nah, jadi kalau Bandung apa ngeningan? Di Déwa Ratu, Jero Mangku gitu lah. Déwa Ratu gitu lah. Jero Mangku. Ampun, itu Jero Mangku sih ngenang-ngenang. Ada Jero Mangku dulu. Nama ada di Jero Mangku. Ampun, itu namanya sama-sama. Jero Mangku orang itu. Wéh, sing luung aja sih magending kéné. Idah-idah apa gendingan, Cai? Cang sing bisa magending dulu, Mas. Bah, yén kéné, ci inget tekén swadarman raga dini. Ngiringang Ida Bagus Kumara ngajak Madé Serati. Madé ijo nih, beli jani oleh. Jangan, Madé ijo, pasti lu sirap, Madé. Pasti lu sirap. Oh, tuh jangan sing menang. Jangan, udah, Madé. Yé. Yé. Ida, kéto masih beli sambat. Nah, ada apa sujatiné ini? Uli-uli tiang punya. Raga geruduk. Dah, Dé. Yang nang lahadan, Madé Serati. Itu nang. Yén ada tiang ngaukin, uli-uli tiang. semeng tiang suba dangu. Lantas, mreresik ditu tiang di merajan. Sajan, pantun merajan pedas, Madé ternyata di sini. Rajin dangu. Kéto masih di sana. Nah, main malu. Beli. Tiang nawang, kena beli buku aja dulu. Sing dadi lén. Wah, maukin tiang. Sakéwala. Beli sing nawang. Dija. Kadén di Griya Sirikan. Sing dadi ngawag itu dulu. Ci nawang di muni madu. Ci madu, madu. Ih, suba pantun buku aja. Ya, lawanin dulu buku aja. Kadén suba makelo. Mamarekan itu. Pernah. Di nawang ambah bahasa. Sor sini. Melaksana beli pang bisa. Raos beli pang melak. Sing dadi kaku. Itu boleh, itu berani, kaku. Biyen sadar. Di kamar. Jadi tiang lakar matakon. Di kamar lagi itu apa nih? Ini lah, dia dari pasti apa raos, dia. Apa raos, dia pasti apa raos. Men beli sambat. Ning lagu deh anggon mungkin. Pasti anggon mungkin, anggon mungkin. Anggon mungkin. Oh, yén dadi deh pemijat tiang. Melah-melahang pesan yén beli raos. Masih beli. Melah-melahang pesan yén beli mungkin. Nak ulian raos, ulian bisa dadi melah. Masih ulian ada plan mungkin. Mungkin kan musuh gitu. Nah, saja. Bébén besik, kadén ada sastra maosang. Raga né musuh, makuara ring ati kemari. Tanpa doh ring awak. Oh, jangan, jangan, Mas. Aku ada, aku ada. Nawang deh. Ini kok nawang ati. Oh. Nang yang lalu. Artiné to musuh utama wah ada di. Yang pelih banding raos, itu masih dulu. Yang pelih banding muni, walahan tuangan madan musuh. Itu masih yang di. Pernah banding raos, itu masih dulu. Pernah banding muni, lakar tuangan madan rayukan. Yang suba liu nyerah rayukan. Makejang gak enak alun. Itu adalah jadi sajang, Madé, Madé. Sing jago kuwi. Yang nak nyang langsung. Ini dari Cina sing yang belajar. Patut itu dulu. Oh, Cina, mana Cina? Sasak tuh sing jadi Bali. Yang di Denpasar tuh, center yang di Denpasar. Sasak tuh di Lombok itu. Lombok kami jadi Bali ada ada. Benar, ini tidak. Kamar ini. Ini lah kamar. Udah beli takon gitu, dia beli pasti bareng. Ini jago masih biru sini. Nah, ini yang suka kita kan nabi bapak aja bu. Jadi lah main jalan, lah main pasar, lah main ngelam. Sap saja tiang. Dogén ibi, tiang nak suba maan nitah Madé Serati, pang prasida ngiringang tiang luas ka Lombok. Aduh. Yén pragat Beli Madé, sing mat-mat diajak Beli Madé. Luas kemu Beli Madé. Jani ka Lombok, bin Beli Madé, sing ada lénan, aduh. Bibi, pemuda Bibi matur buka kéto, Bi. Kadén Beli Madé Serati, suba satia mamarekan dini di griya. Apa buin, linggih Ida I Aji, suba nitah masih Beli Madé Serati pang prasida ngiringang tiang. Nah, jani kéné, pang sing nyén ngalang tengai, sing mantasan tiang maan kapak, kudiang tiang. Mula penuh kemu Bibi rauh, kaukin Beli Madé Serati, tiang lakar ka griya. Aduh, kéné sampun ngiringang Ida Dayu. Yén sing mat-mat ngajak Beli Madé. Terus luas kemu Beli Madé. Jani ka Lombok, bin ngajak Beli Madé. Pala ada masih lunga, mati dia Lombok beli sawat. Oh, jani kaukin Beli Madé lah. Beli Madé. Cewek. Dia mau Beli Madé yang beli sawat gitu. Jak beli ya, kan? Sing dadi galak-galak lo. Pas gitu aja gigi galak, sing cocok lo. Loh, ini ada pantun buat bilang. Manis pesan sumping keladiné. Meli lodék di Kesiman. Asik. Manis pesan kenyem adiné. Sebilang kedék ngaé beli nyaman. Dan malu beli. Kadang beli dogén bisa membantu. Yang nggak bisa, kadang beli. Bisa nggak sih, Ros? Bisa, kenapa di mana? Yang banget dia butuh. Coba bantu bikin sama lu. Apa artinya, Ros? Yang sangat dia butuh suara nonton dia sing hadir. Doh, si saja. Lo nak mula cinta, ya, beli. Loh, kamu punya foto nggak? Simpan ya, beli mau tunjukkan ke semua orang di sini bahwa bidadari itu ada. Di Kintamani, dagang belék di Payangan, dia memilih ngalih nang wani, daya nu jelék penyayangan. Jangan jadi giliran. Iya, jadi dia milih anak bocah. Zaman jani tuh beli. Selain uang, rupa itu nggak penting beli. Itu jelek anak bocah bener. Kalian, wah, setiap ke peken ada sama umurnya. Nih, foto aja gengeng, kalau nih wani, dah aja bocah saja. Ada yang ini. Itu nanti lo mungkin sakit lagi ini lo. Ya, malu. Beli saya kan menyerah, maka lo. Iya, tuh. Lo. Kevin. Beli ilo nawang sih. Apa perbedaan beli ajak burung? Sing nawang. Yén burung hinggap di pohon, yén beli hinggap ajak ilo. Bepat yang ditinggal kotoran kulitnya. Nah, lo zaman jani lo, Bli. Nah, sing perlu bukti, lo kan tak perlu bukti, Bli. Oh, perlu bukti nyata. Oh, ci baru orang bagusan munyi kan, ci. Jangan foto gini. Walé ci nih. Nah, dia nak sedih, nak ci. Men, bilangnya sebenarnya lo. Nah, yang beli. Men, dija sebenarnya beli Madé, beli dunia. Oh, jadi Madé ya, nih. Semua wanita bukan mandang fisik. Mandang fisik. Oh, sudah. Boleh tahu, ini bagusan. Ya, Beli, nah, sebenarnya kau kan Beli Madé malu, Beli, peteng ai nih, ada hal penting nih, Beli. Orang Beli Bagus malu, tinggal alih Beli Madé. Sehingga dia cuma tetap pada satu hati. Hanya Beli Samat yang ada di hati. Dini kalah nah, di sisi tak menang saya nih. Saya mungkin, ya kita Beli Samat. Oh, itu dekat-dekat gitu nanti lo. Di sakit. Iya. Woi, Beli. Nah, kalian apa kau kan Beli Madé? Madé itu segera. Ya, mau dah, ayo, ayo. Eh, penting nih. Penting banget nih. Nah, dia apa orang bocor? Nah, dia, oh, ini ada di mana? Ini Déwa Ratu, ganteng nih Beli Madé. Ini namanya gampang loh. Kayaknya caranya makan-makan yang sari pokoknya, Mat. Baru, sing ada Madé, jangan aja. Ini ada Madé, Madé aja lu. Di waduhnya. Dia balik makan sih. Mara, kan sing ada Beli Madé ini. Yén saya Beli Samat ngajak Beli Gamu, Samat gantengan Beli Samat. Jadi, ada Beli Madé, Beli Samat, Beli Gamu, sing majelas Beli Madé. Kunci belum nah. Beli Madé. Aduh, aku belum makan jam, jangan, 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 Beli Madé. Jangan, jangan, jangan. Beli Madé. Nah, dija sebenarnya Beli Madé ring dunia. Paling ya, paling Beli Madé. Paling ya, paling. Oh, Beli paling. Man, dia ini kumpul paling. Mungkin caranya, Bu, dulu. Sing kéto, Beli. Pang tawang, Beli. Alih tiang Beli Madé di perantauan. Sing ada Beli Madé ditu. Bin ida-ida tiang alih Beli Madé di Kedamana. Sing ada Beli Madé ditu. Pang tawang Beli Madé. Kan di WC tiang alih Beli Madé. Sing ada Beli Madé ditu. Ini ada di WC loh. Tiang alih Beli Madé. Eh, coba, coba. Geng-geng jalan musik. Yo, udah ilang ke WC ya, Beli. Beli nak baru kali melesek, raja, yo. Woi, Beli. Nang main malu, Beli. Kita nih, Bang, kita tak ganteng. Beli Madé. Sing inget Beli Madé dengan Rita Ratu ini. Inget, Beli. Tuh, mau ingat Beli main ya, guys. Mana jadi? Beli jujur ya, guys. Ayo, Bang, main ini. Ya, mau main lagi. Ya, Dé. Ya, ya, Madé, ya. Ini maju. Hei, hei. Apa yang itu? Balik, balik, balik. Belum cari jam barang-barang. Nah, Beli Madé, balik, maju. Yang Beli Bagus, orang dia bagus tuh. Sing bagus. Tuh mau beli, bangsa orang dua ada, buangan dayu ada. Boleh tahu kan, Madé? Tuh, udah mati nonton. Aduh.